Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya báiyain, bicí makuli hotá fúno ekkán. Tuñí añí hoddúror mazé así hoódde jiníccán no hono ot faiba. Añáráre duniyawala edda, añárár lidar ókkole añáráre han kúci gorár mazé táa giyé goi, añára yó han kúci wát mazé táa giyé goi. Dorhari kilar hoódde jiníc yían muúntu muúntu gúronor baade yó añára yíanoré loibolla nosair, tóile buzá zadde añára tofá óibar alamot. Ibá añára duniyattú tofá óibar alamot. Toi endilla hár ekkán jinícor mesal asé. Honó ekkán jiníc zodi, honó uggúa manúic zodi ze ham goródde manúic íba ham nogoródde óile manúic íba, tóile íbar zindigi tofá óibar alamot. Ham goittó mon nohoódde óile. Toi honó ekkán endilla garí ugarát asé, disturb goródde óile buzá foredde ki yián hóraf óibar alamot. Yá yó duniyattú de asé, añára de mazé endilla disturb ói giyé goi, ze disturb zoriya añára ebbe duniyattú sáf gorí miti zaibar alamot de asé, añárar ói giyé goi. Yían óiye de añára han kúci gorár mazé táa giyé goi. Duniyawalaye añáráre han kúci gorár, añárar lidar ókkole han kúci gorár, añára ede asé han kúci wár mazé táa giyé goi. Kiyá? Yíanor mesal ekkán, onorá ekkán baiththá mikká ekkán mesal fúno. Toi kitabi hotá, mogor de asé yíanoré onorá kissár dóilla báfile kissár dóilla ói zaiboi. Uggúa bóle badcá, añí kissár dóilla gorí hoói. Badcáye bóle gólor mazé ekkán mahfil goijjé. Toi mahfil zettór mazé goijjé, te badcá to, badcáye de asé zibá naki boro nami dami, eé? Nami dami de asé, astudo asé, eilla gana gai, gana goiya hoó diriya. Eilla gana goiya ókkol ín no ane niya. Toi ínoré mate ainní, gana goiya, gana gar, mahfilor mazé manúic bicí óiye, badcár mazé mahfil goijjé hoilé wa, bicí manúic no óiye niya. Te bóle, uite bóle, en gana gá cúru goijjé de badcár mahfilor mazé kessú tolob de asé, bec faibolla, kessú sú wagera faibolla bóliyoré bicí kabile kobul gorí de asé mahfiloré cúru goijjé, gana cúru goijjé. Badcáye bóle fúinte fúinte badcáttu bóle en gom ladde, badcáye hoódde uçá toré añí añár fosímottú bil asé de yían toré de félailam. De félai uite bóle kúci óiye, guñça bil faiyé de fosímor bil, aró cúndor gorí gar. Tóile hoódde dhan, giya, fuddá háttú asé de yían dilam. Te aró bóle cúndor gorí gar, en goitté goitté bóle fuddá hoór, fosímdá hoór, beggún de félaiye. Baade, baade, baade de asé dite dite badcár mohólot de félaiye. Cók gorí badcár fura házana bóle uitaré de félaiye, haré? Gana goiyaré. Ítar gana gar kúci óiye. Uite yó bóle kúci óiye. Eçé hóbor né duniyat mazé íte te de asé eçé kúci óiye, duniyat de no dekír íte. Toi mahfil to furai giyói. Góror mazé zai bóle biçi fuaindóre hoói, bicí kúci óiye íte. Baade asé, ó ma, badcá sábe hoóde añáre guñça mohólot de félaiye, beggún de félaiye, badcár don doulot. Baade biçi fuainde bóle kúci óiye. Ek din óiye bóle, dui din óiye, badcár torfóttu bóle de asé honó mohólo no aiyér, honó kessú endilla házana yó no aiyér, kessú zottór mazé no aiyér. Toi hoódde bóle badcáye añáre beggún de félaile, badcá hoóde íba uggúa ettór uggúa badcá, íbaye ki bóki ziki goríbo niya? Toi íbaye de asé dibo hoói, dibo bó, endilla hoói de asé, hoóde etodin golla no der buli hoói, badcár loi dola óibolla giyé. Zettór dola óibolla giyé, badcár góror mazé giló, uzir asé, uziror muúntu, hoóde añí badcá sábor loi dola óite aiccí. Hoóde ói niki, za, badcá sáb hoóde fálana zagar mazé asé, za dola ógoi. Te badcá sábor loi zettór dola óiye, badcá sábore hoóde, badcá sáb, one de asé añáre iín dila, uín dila. Toi uttoror bil, fosímor bil, doóinor bil, beggún de félaila, badcár mohólot de félaila, aijjó añár góror mazé kessú no foóñse. Onor zindigi de asé hamola ókkol ham horos goródde asé, ítararé one ammín no goró niki? Ezin no do niki, añár góror mazé foóñsai dibolla? Há, zetót hoiyé, badcáye hoódde uçá, hoóde ibá ki hotá cúru goillí? Ibá ki hotá cúru goillí? Hoóde tui hoóde añáre gana gai gaiyóre han kúci goijjós. Hoóde añí toré uttoror bil, doóinor bil, fosímor bil, iín beggún di diyóre hoóde han kúci goijjí. Hoóde tui aññí loi hoóde diya fúañr mazé hoóde ki mamalat accíl? Hotá buzón niya? Te yá yó Rohingya koumoré de asé, okultú marer, okultú marer, zulum gorer, ekultú de asé, foicá loi loi buçot tulí der. Engori engori Rohingya koum asé de ín furai féler. Te bidecór mazé asé de íne bec báke dhek marat táigiyói. Ar de asé bidecór mazé ziín lidar hoiyóre nam giya gorer íne Rohingya koumoré, añára eçé uçé statement tuillí, añára eçé iín goijjí, añára uçé ó meeting goijjí, meeting goijjí, hoói, holom loi loi, buk loi loi, zade cút but fini fini, ze koumottú górot dana, e koum bole, e koumor lidar bole cút but fine diya. Eé? Fuaindóttu zodi se neribolla saçá no táke dóile bafe zodi se cút but finile ham óibo né? Lidar hoó diba, Rohingya koumor bafma. Titi zade cút but finiyóre zade, koumor zade, koumor muúntu aiyóre zade social mediar mazé, ite zade Rohingya koumor han kúci gorat táki giyói. Hotá buzón niya? Duniya wala iyó zade Bormalla eén gorer, eén gorer, eé? ICJ r mazé eén gorer, ICJ r mazé eén gorer, folana council or mazé eén gorer, eén hoó hoó duniya wala iyó Rohingya koumor han kúci gorat táki giyói. Tóile añára han kúci óat táki giyói. Ó Rohingya, endilla táza ói den báiyain ókkol. Hakiki óiye de tuáñra Allah, Allah Rosulor, Allah hoiyé de rastat, Allah Rosule goijjé de rastar mazé zodi tuñí no lamó dóile tuáñr monzil mosjid foóñsonor honó hakiki nái. Yíanor mazé lamó. Yíanor mazé lamó dóile, yíanor mazé lamó dóile, yíanor mazé zodi se tuñí rasta íba dóijjo dóile, tuáñr mosjid hámaka hásil óibo, 100 or mazé 100 percent, yían Allah hoiyé de hotá. Mola alem ókkolottu onorá fusár gorí soó. Allar nobi goríyore kamiyab óiye de hodún wakiya ókkol, Kuran hádisottu onorá mola alem ókkole hoódde hámica fúnor. Yían bade honó rasta zodi se duniyar mazé endilla táikke dóile, faiyé dóile, tuáñra yó de yíanolla entezar goró. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.